Timizi, nidjo harimwa ze 5 minutes, ze 3 minutes zabaki. Zibakishana 3 minutes, ndjodjo harimwa suala tsilo, ridje harimwa mna dossier, ridjo ka humtowa, ritowe Fatiha, ridjipvahe sontsi pia. Ye Fatiha leo, nde yahe la ilaha illallah. Leo ngaridjo kutowa Fatiha nkali usiku wa leo. Eka ritimizi pvanu, ngaridjo utowa Fatiha nkali sontsi pia ridjipvahe, Fatiha yahe la ilaha illallah, ridjipvahe sontsi pia. Yapvo pvasa risarelewa uka ye nguzo ya nne ya Usilamu nde zaka, yapvo harimwa ye swala, o wakati wahangu na urenga, na rantsi ye hazi, na rantsi ze ndrongoo naka ufanya, nenda pvala, ula wakati, ila nde zaka natowa harimwa ye swala. Sababu ndi, pvoko tsidjo djuwa nihuze mbahe ndo dukani, no tsibaye le duka. Yewa, ila mali o wakati. Pvoko ze minutes zila tsidjo ka hazini, tsidjo ndjezwa mbapvi o mshahara. Ze minutes zila tsidjo nihundre mapesa, no tsizirenge tsele tsininga mswali, ila zaka. Wakati ula ze minutes zila, ila nde zaka. E ya tsanu, ye nguzo ya tsanu, cinquième pilier, ilo harimwa Usilamu. Ili ndje harimwa mna suala mtiti wa heze 3 minutes, ridjo towa ye dossier. Ili ridje harimwa mna ye dossier, ridjo ka hitowa, ridje ritowe Fatiha. E ya tsanu nda ipvi, حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Nde hedji. Nde mndru enda hedji. حج البيت. Mndru ende ya hedji ye nyumba ya Mwenyezi Mungu. Al-Bayt. Yende Al-Kaaba. Mndru ende harimwa Al-Kaaba, yende yazunguse, tawafu, yende Swafa na Marwa, mndru ende yazunguse. Yende hedji. Ipvanu harimwa ye swala bo fundi ngamfanyo hedji. Ah, ngofanyo hedji. Hedji, harimwa ye swala, iyo nde hedji yahe masikini utsina mapesa. Hayi. Ye hedji ya mndru masikini, nde ka nguswali, ye uhedji ho swalani. Hayina utsina mapesa, ye utsina mwaye, ye hedji yahe, ye huifanya ho swalani. Ye nguifanyo dje? Mwenyezi Mungu haridjaaliya, eka mndru nguswali, mndru yapva uso ya Al-Kaaba. Halafu apvo dje? Tsambilwa nende na hedji harimwa ye Al-Kaaba nitufu. Tsidja ntsina mapesa, ho swalani, ngamba uso ya Al-Kaaba, ya Rabbi tsidjo haho. Tsidja tsipva uso ya Al-Kaaba, ngamhedji. Ngamswali hosoni mwaho, ngamba uso ya Al-Kaaba, iyo nde hedji yahangu ba ntsina mapesa hende Maka. Halafu ngamtsopva uso ya Al-Kaaba, ila wamba nende na hedji, eka ngamina mapesa. حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Wambe ulo na mapesa, yende ya hedji. Mimi ntsina, yapvo hamba nende na hedji Al-Kaaba. Mi ntsina, ba mtsopva uso ya Al-Kaaba, pvo niswaliyo, iyo nde hedji yahangu, hamba uso ya Al-Kaaba. Allahu Akbar. Ya, ngopva uso ya Al-Kaaba. Isila mlo kana ngandzo pva uso ya Al-Kaaba. Imana watsambilwa upva uso ho baharini nde. Imana watsambilwa upva uso ho msiruni, umalavuni nde. Imana watsambilwa wangaliye hula za baharini nde. Sha nde Al-Kaaba, ye mi mndru nilo Farantsa. Hau mi mndru nilo Arabuni. Hau mi mndru nilo Marekani. Eka mdja paro djifikiria ishe twa isho. Eba ni mi mndru nilo Farantsa. Hau mi mndru nilo Marekani. Hau mi mndru nilo Komori. Hau mi mndru nilo Azi. Eba ni mpaka ntsotsaha direction ya upva uso Maka. Ah. Ihunu hule mahala hule tsi, ini mahala ntsitsopva uso. Hash, tsahe Al-Kaaba. Sababu ndi, kuyo nde nguzo ya Usilamu mndru ende Maka ende atufu Al-Kaaba. Sha mi ngami hazini ntsina wahi nende. Ah, yetsopva uso Al-Kaaba uhedji ho swala. Allahu Akbar. Iwa, pva uso Al-Kaaba udo hedji ho swala. Upva uso Al-Kaaba. ولله حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Allah. Mwenyezi Mungu mtukufu. Harenge ze nguzo za Usilamu zontsi. Haritsanganyizi zazo oharimwa ye swala. Yapvo eka roha watukufu mdjo unisamihi. Ili nidjo harimwa mna dossier mtiti. Ndjo ka mtowa pvasa ili ritowe Fatiha. Mnisamihi ndjo harimwa mna dossier. Udjo renga 3 minutes basi. Ili ritowe Fatiha sontsi piya ripvahe ye Fatiha iyo. Mnisamihi ze aya za إذا الشمس كورت, yabidi rizandise ze aya zabaki. علمت نفس ما أحضرت، فلا أقسم بالخنس، الجوار الكنس، والليل إذا عسعس، والصبح إذا تنفس. Ze aya izo zabaki ratsumwelezani ze secret ne tafsiri yahazo. Na ne suite yahe mdzadze ula kana ze nyile ndjema zaka udjisa. Yatowe mwana hende yawaniliye dini, yahafa he dini, yaone tabiri na izo piya Aba Kudama, yareleze kiswa iyo, rawone motro yahafa. Mdzadze yawaswili wa ze habari ya sujudi ya shukuriya, rihantsi mdzadze uwo ho sijidani. Ne mwana mshe mtiti, hata pvala pvontsi, bidi ridjuwe suite yaheze habari izo tsena. Tsiba ridjuwe ne suite Ye pvala hindru hafudje bo fundi. Yepvo yasilimu yakubaliwa, hureleza usiku ula wakauzia juzi, ratsone darasa. Haina mndru amfikiri bese, le suala ilo mndru adjwandza juzi zi. Uka bo fundi, utsidiwaze le suala la raru lilo tsena. Juzi ila wakuzie darasa watsufanya, hureleza ndrongo iritushe. Wahshi, mndru yafanya mbi yende hata yarunga Hamza fumu, yahafa, no mtrume hamrenge, Mwenyezi Mungu amkubalie tauba, hata mtrume hadise naye aya za Kur'ani za humtra kuraji ya utubia. Halafu pvahe Hindu, wola yaka adui wa Usilamu, yaka urenda zembi zila pia, Mwenyezi Mungu amkubalie tauba, mtrume hamrenge, hamkubalie tauba, hosoni mwa Mwenyezi Mungu amkubalia, Hindu hasilimu. Sha, ngarandzo urinike suite. Ye baada Hindu yasilimu, yarendeha swahaba, ye hafanya ndrongo hindri? Ye hafudje Hindu? Ye Wahshi wola pvahe pvo yasilimu, zembi zila yarenda mtrume, yarende ya Hamza, yauwa Hamza, yampasuwe mba zila, pvo yasilimu. Ye hayenshidje? Ye hafudje? Ye wahundru utukufu hindri pvo watubia zembi zila pia? Ndo walo le suala tsena. Zembi Hindu yazifanya zila pia yadja tubia Mungu yamsamihi. Ye hahundru utukufu hindri? Ye hayenshidje? Ye hafudje? Ye pvahe Wahshi, ye hahundru utukufu dje? Ye hafudje? Yo masuala ndzo tsena bo fundi uritimizize ze habari izo. Yapvo nariwafikiane ili nimnikeni mna dossier wa 2 minutes basi. Ye masuala mararu yao, ridjeri yaone maudu. Samedi, ngamdjo uka samedi pvo uka twarabu zindji na nyikumbi zindji. Narihentsi ze secret izo maudu. Ridjeri shindane, yasino heze nyikumbi usiku wa maudu. Ika riwafikiana, ngamdjo mwambiani mna dossier wa pvasa. Ika sa tsitimize mna dossier uwo, ritowe Fatiha sontsi pia ripvahe, ritsidjo renga dakika zindji. Riwafikiana, ulote j'aime spécial, utiye commentaire yapvo, unambiye bo watukufu, Waislamu wa djamalifu, mnambiye ka riwafikiana. Ye masuala ndayo mararu. Neze aya za mwiso za idha shamsu urinike ze secret zazo. Suala la pvili bo fundi, uritimizize hadisi yahe mwanamshe wahe ze nyele wola, urinike secret ya timiliza pvala. E ya raru, ndeze ndrongo ndraru izo. Urambiye suite ya Hindu, eza mhundra, ne namna yakaya, hata yadje yafe, neza Wahshi, eza mhundra, hata yadje yafe. Rinike ze secret ndraru izo bahi, risa riwafikiana ridjo ronana nizo maudu, insha Allahu taala. Apvasa ngamdjo uharimwa ye mna secret wahatru, au rambe mna dossier, ridjo ka udjana ya pvasa. Ye mna dossier uwo ngudjo renga 2 minutes bo watukufu. 2 minutes, na yo dossier très lourd. Ngapvo wandru pvoko waishiya dossier très lourd, wofikira pvo izo ndrongo za wanawashe. Wandru pvoko zitswa zahawo zila tseka tseka. Waishiya dossier lourd, ngapvo wofikira ka pvo izo ndrongo za wanawashe. Na dossier lourd, izo suka na ndrongo zindji, riko hamba dossier lourd, ziko udjiri, zindji ndi lourd. Sha ngapvo wandru pvoka waishiya dossier lourd, wofukudaza. Wofutsa mbe izo. Ipvanu hambilwa ngaramba wendo, hambilwa dossier lourd. Ipvanu pvanga we Mungu ngodjuwa izo adjifundza djoka hamba. Hautsa mbe dja, ipvanu hambilwa fundi ngwamwendre. Wandru pvoka uyani. Bofu, ntsu hamba, narindja rimwe la dossier lourd djo twe Fatiha. Ngiyo hama dawa la wandru. Ikawo wadjirende Mungu. Mwenyezi Mungu yamba, "من ذا الذي يتألى علي." Na yo ndziro. Yo hadisi ya mtrume, wo mndru yakandza adjirende Mungu, yambiya mwanadamu ka, Mungu kana husamihi, kuna undjambe pvo. Mwenyezi Mungu amwambiya ola, na ola mndru akaura Mungu yakamba zila, Mwenyezi Mungu amba, epvanu we Mungu, wandza udjirende Mungu. Tsimenye ze ndjema zaho, tsi annuler, ngodjo ndja mroni. Hadisi ya mtrume. Ha, Mwenyezi Mungu ambiya we amru ola, na ola mndru akauswali, amba tsi annuler ze ndjema zaho, ngodjo ndja mroni. Uwo mwananyaho uwo ufanyo zembi uwo. Wamba ye kana undjambe pvoni. Mungu kana humsamihi, Mwenyezi Mungu amba tsimsamihi zembi zahe pia, ngudjo ndjambe pvoni. Wandza udjirende Mungu, udo juje ziumbe zangu. Mwenyezi Mungu amba harimwa Kur'ani, "وما أرسلنا عليهم حفيظا." Mwenyezi Mungu kadjapveha wandru wadja do djirenda waungu na utunda wandru. Halafu ngamwandzo mna swala wo, nidjo harimwa mna ile dossier lourd, sha tsikana nishele nga mwanadamu pvoka utsona mndru atowa swadaka. Lila pvwapvwa, ila riya, ola kadjafanya hamu. Waono mndru aswali, lila pvwapvwa, ila riya, waono mndru afungu tumu ya suna, lila pvwapvwa, ila riya. Epvanu hudjirende Mungu, yo nde ila Mungu ya hausi uyatse mndru mroni. Yamenyela ze ndjema, uka hudjirende Mungu. Dje, engo tsamba lila pvwapvwa. Emdzadze ola nguoneso, Hamadu ando heri darasa, eka wa undjiliye mna riya, lingwa saidiya we mayatima ni zire. Epvanu mpaka ritsohona. Epvanu ino riya. Epvanu riya ngodjema na riya. Riya iyo yoko rohoni, ya udjuwa Mungu. Emana riya nde niya mndru yatriya. Riya, yo tsi matso. Riya, yo tsi mashishiyo. Riya, yo tsi swala. Riya, yo tsi mapesa. Riya, yo tsi hedji. Riya, yo tsi tumu. Riya, nde niya mndru yatriya, ika hatriya makuswada, kadjatriya uka ngufanyo ha Mungu. Yo ndambo riya. Na iyo ye widjuwo Mungu bahi. Iyo ye widjuwo, yahambwa Allah bahi. Yende udjuwe niya mimi natriya. Nde djo hamba uka tsifanya riya, au tsifanya hasibabu ndaye. Halafu mwanadamu hunambia uka, awu iyo riya, pvanu ngawe Mungu. Apvasa ngawe Mungu. Ngodo angalie zilo rohoni apvasa. Ilo pvwapvwa. Ngawe Mungu. Hauka riya iyo niya, mndru yatria rohoni. Ne udjuwe zilo niya ni Mungu. Halafu wewe hudja hubuwe roho hangu. Hwangaliye niya hangu ka ndjafanya ha Mungu. Sha tsifanya hasibabu mndru fulani. Iyo riya, abu usa udjiri nika Mungu, apvasa abu, iyo hatwari. Usa udjiri nde Mungu. Pvanu ngapvo wanadamu wako kwatsuelewa le kalima la riya. Wafikiri uka riya iyo swala, hau iyo mapesa. Riya iyo niya mndru yatria rohoni, ye makuswada uka kadjafanya ha Mungu. Ye niya yahahe. Uka kadjanda hedji ha Mungu, uka kadjaswali ha Mungu. Nde niya yatriya uka ngamswali hasibabu ndrongo fulani. Nde niya. Hayizo, Mungu narihifadhwi ba ngapvo wakomori uka wotso djirenda Mungu, ngwandzo wadjirende uka wo ndo waungu, wadjuwe ze niya zaho wandru. Eyafanya ndjema, yambilwa pvala kadjafanya ha Mungu. Ewa, besha utsorenda ndjema odahoni, ola ka urenda odahoni ili yadjo vumbulwa. Epvala rende dje, ola kadjaka humsaidia djau, ila kandza djonese. Ha. Ola rende, nde namna wakomori wali. Mndru ngutsohandza djirende Mungu. Ngutsohandza yadjirende Mwenyezi Mungu. Besha ndo dahoni ha mndru, mndru atsotowa mna riya la saidie mwanamshe wahe, ngofikiri pvala ka huwashe mwanamshe wahe bure. Ila djonese. Epvanu wewe udjirende Mungu, ngodjuwe zilo rohoni. Mndru atsosaidiye mwana mmahe. Pvala ila riya. Epvanu ngodjuwe izo ye mwanamshe ola yatria rohoni. Ayo la riya, epvanu ngodjuwe izo yatria, epvanu ngawe Mungu. Hauka pvanu riya iyo niya. La hawla wala quwwata illa billah. Izo, Mwenyezi Mungu narihifadhwi. Ili ndjo hudjo harimwa ye dossier yinu ndo ka ngapvo wandru woka wotso ishiya ndrongo, wahudhwaniya ndapvo la zila tsini zo wahamba. Mndru hamba ngwandzo hambe, pvahudhwaniya, apvo izo ndrongo fulani, epvanu ngozidjulo ndawo. Pvanu mi na ndrongo tsondzo nambe, izo ngamzidjuwa, e ngozidjulo ndawo. Wana ngawe Mungu apvasa, ngodjuwe zilo rohoni, ngodjo kandza ndzambe. Hayizo, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mwenyezi Mungu narihifadhwi, yariauni, yarihifadhwi, yalekeze ze roho zahatru, mndru atsidje, hadja hamenyelwa ze ndjema zahe, entsu ya kiyama bure. Ngamdjo harimwa emna dossier ka ngudjo renga 2 minutes basi, ili ritowe Fatiha ripvahe. Mna dossier mtiti. Hayina mndru yadje concentré ishiye mna dossier wo très important, mna dossier mtiti. 2 minutes basi, après ritowe Fatiha. Raha nidja mnikane mna dossier, uka tsamba ngudjo renga 2 minutes basi. Après dossier, nde Fatiha. Raha redja towe mna dossier. Ngamwandzo mtriye j'aime spécial ya pvo randzi. J'aime spécial ya ukana, raha nidja mnikane dossier. Amina mna ndrongo mtiti, vite fait nimwambiye ni ntsudjo diwaza. Ngamwandzo nyontsi piya mdjuwe ya ukana. Risa ngasina, raha nidja mbe dossier ba yo ndiyo ilo dossier lourd, ndjoko yamba ngeli towe Fatiha. Mwandzo mtriye j'aime spécial, mtrine eri darasa, j'aime spécial. Sababu ndrini, risa emakandida wasa wa timu, karitsurenga makandida tsena, ngwa wendji. Sha rihantsi place mbili, eka pvwadja motro mumwali, ngaridjo humnika ndzima. Eka pvwadja mndru yalambwa nkuu, ngaridjo humnika. Izo nde ze mbili zilo yapvo rizihantsi réserve. Bahi. Wandru wandrwadji, karitsurenga tsena. Na mtriye j'aime spécial. Omusabaka wa Qur'an. Ngaudjo partager wa groupe ndraru. Rangu maudu, ye page ya Ramano, ngwadjo andiso triya ze video zaho watoto wawo, hayina mndru yapvo yadjiprésenter ho mdjini hawo Komori, ni ho yako ukaya Farantsa, yaparo wa Komori, wamuhimilie, wamushangiri. Hayina mndru yapvo ngena dakika 2, ya mna video, yarongowe, yitrilwe harimwa ye page ya Ramano. Randzi maudu, ze ndrongo sa ngazindjo ndziani. Ngamredjezo, rangu maudu, insha Allah, ye page ya Ramano, ngarilindao hayina kandida yasa yakubaliwa, yapvehe mna video wa 2 minutes basi, yadjivumbuwe ho mdjini hawo, Komori, ne o mahala ko uka Farantsa, yambiyo wa Komori piya ukana, tsisa tsikubaliwa, ngami kandida harumwa musabaka wa Qur'an, Nganimparoni nyi wa Komori, mi mwana hanyu fulani, nalawa mahala fulani, niuka mahala fulani, mnihimiliye, mnivoti hakuu, mpartage ze video zahangu, mnivoti hakuu, niko harumwa wadjo hundra. Hayizo, rangu maudu ye publicité zahawo ngazidjo handisa, undjiyo harimwa ye page ya Ramani. Insha Allahu Taala, na mwatine JM spécial, risa riparisa ngwao 27. Rikandza rifanye ve makandida, amweshelezo mna po wengena be dossier ba inu ngiyo muhimu ntsidjo diwaza. Naam. Ndo nisamihi, rikahandza. Nipveze nambe vite fait ngendjo harimwa ye dossier, rikahandza. Nisamihi, rifanye 20 candidats, sha pvaha rendjeza ngarifanyao ngwadjo ukaya 28 au 29. Risa riparisa ye 27, riziya yawe 27. Ye mabavu yahe Ngazidja piya ngapvo. Badi mndru mbwanku, raha kapvatsi mndru mbwanku yaridjuliza. Na pvo ngapvo wendji wa Bambao, Mitsamihuli wandza wandjiye, riwaziya, ramba kapvatsi. Sha kapvatsi hata mndru mbwanku raha yarambiya. Rihantsi ye place ya mbwanku ngiyo yapvo. Ika ngapvo motro mbwanku yaripara, ngarudjo humnike place iyo. Rihantsi ne place ya Mwali. Kapvatsi mndru Mwali yaripara. Ika ngapvo mndru Mwali yaripara, reka mwanamme, reka mwanamshe, ngarudjo humtriya. Ze place mbili izo ngizo yapvo rizirantsi, ngizo vide. Na pvo owangazidja ngwao wendji, riwaziya karitsudjo urenga. Wasa wa dépasser ze limite riziya. Wangazidja wadja wendji mabavu riziya. Hauka risa rirenge. Ye Mitsamihuli ngasina makandida. Ye Dimani ngapvo. Ye Washili ngapvo. Ye Mahame ngapvo. Ye Domba ngapvo. Ye Mbadjini ngapvo. Ye Bambao ngapvo. Ye Itsandraya ngapvo. Isa ndjo ne makandida wahayo. Harimwa ye Ngazidja yo. Ile bavu raha ratsuhundra mndru nde mbwanku. Yawe place iyo rihantsi basi. Sha e makandida déjà wasara wa enregistré ngwao 27, riziya ya 27. Na mtejemo spécial ngwao 27. Rihantsi deux places basi, hauka nge bidi wake 28 au 29, ye première place rihantsi yapvo, de kapvwadja mndru Mwali. Ritsorenga mndru Mwali eka hadja. Eka kapvwadjadja, kapvatsi tabu. Hauka si ribulo wandru piya, eka mndru kadjadja, karina forcer mndru. Ne place yahe mbwanku. Eka pvwadja motro yalawa mbwanku, ngarudjo humtriya. Eka kapvwadjadja mndru yalawa mbwanku, karina hendjeza. Sitsofanye 27 wao basi. Eka pvwadja mndru mbwanku, ngarudjo hendjeza. Eka 28, pvwadja Mwali rendjeza. Ndzuwani ngasina wararu. Ndzuwani makandida ngwao wararu. Wanashe waili, ma jeunes, ye mwanamshe mdzima nge Marseille, ye mwanamshe mdzima nge La Réunion, ngwadjo udungana na délégation ilo La Réunion udja Marseille ze ntsihu zinu. Ngasina Ndzuwani mwanamme tsena. Ngapvo yalawa Mirontsi, ngapvo yalawa Domoni. Ndzuwani ngasina makandida wararu. Deux filles, wanashe waili wa Ndzuwani, na mwanamme mdzima Mndzuwani. Maore ngasina motro mdzima Maore. Mwanamme ulo Marseille yalawa Maore. Kandida harimwa musabaka wa Qur'an. Maore ngasina kandida mdzima yasa yalo tayari hasa hatrilwa nge Marseille motro yalawa Maore, wende ureprésenter wananyasi wa Maore. Ndzuwani ngwao wararu. Ngazidja apvo ndo walo wendji, hauka reka urenge mabavu ne mabavu ne mabavu ze région. Yapvo pvasa msamwelewa, ukana izo ndeze habari. Owanawashe wadjo harimwa musabaka ngwao sept. Na mwatine JM spécial, ngendjo harimwa dossier. Na mwatine JM spécial. Owanawashe wadjoka uparticiper musabaka wa Qur'ani ngwao sept. Wo utukufu. Wanaume déjà ngwao 20. Mndru atsudjamba 20 wao wendji. Karudjaka na fikira djizo, ka ngaridjo parisa wanashe waili wararu randzi. Fatuze sept. Wo utukufu. Wo utukufu, wo utukufu. Ewa, karudjaka na twamanizo, ka ngaridjo parisa watoto, wanawashe, ma jeunes, wadjoka hudja wagabili wo wanaume, harimwa usoma Qur'ani, harimwa dunia. Karudjaka uzilinda. Ami tsifikiri ngaridjo hundra mwanamshe mdzima, waili, mimi ndjakana twama djizo, ndjaka ufikiri ndrongoo djizo. Uka ngaridjo hundra wanashe wadjo utimu cinq na six, mi tsi ngaridjo hundra mwanamshe mdzima waili. Hayizo apvo iyo courage spécial, na mwatine JM spécial. Wanawashe wasa ngwao sept, wanaume ngwao 20, wanashe ngwao sept. Andzima udu ngamdjo wona wandiso tuna ze video zahao, wadjiprésenter midjini hao, ne mabavu yahao, harimwa page ya Ramano, wandiso djiprésenter. Hayizo, yapvo tsika handza rahana djadjo harimwa ye dossier, riwatini ye JM spécial, ngariwatini yawo JM spécial, haukana pvo c'est bon, ula musabaka usa utsanganya, kapvatsi udjo rambiya uka karidjatiya Mwali, rihantsi place ya Mwali ngiyo yapvo. Eka pvwadja mndru Mwali, ngasi tayari, ngaridjo mtriya. Rihantsi place ya Mbwanku, eka pvwadja mndru Mbwanku, ngaridjo mtriya. Kwadjadja, kapvatsi tabu, ngaridjo fanya, wandru ika udwasa, walo tayari. Hayizo yapvo risareleza. Yapvo ye midji ya Farantsa mihuu ngiyo na makandida. Yapvo GM spécial tsena, Marseille ngiyo na makandida yapvo. Lyon, ngapvo kandida la Lyon, wa Lyon ngwadjo kumbala usiha, walo ye Bretagne, ze Rennes ne ze Morlaix, ngapvo kandida yala le bavu ilo la Rennes iho na Morlaix, yapvo ze mambure zahe ngwadjo kumbaliye usiha. Nice, ngwaona makandida wayili, ngwadjo wabaliye usiha Marseille, yapvo ze ndrongoo zitsanganya. Hauka pvo ra Paris, ngwaona makandida Paris, wamwe walo Paris, ngapvo makandida walo Marseille, ngapvo walo Nice, ngapvo walo Lyon, ngapvo walo Bretagne za Morlaix iho, wao piya wasa wandzihwa ngo yapvo, harimwa 27 makandida rawandziha,